Nqis kiag mus hauv yog no. Npom paj dum na, no yug ntses kaus na. Ib tug tuag no, loj kawg sim tuaj no. Tus no kuv yaws tau los. Nab li ncais. Ub, ntses nyob tid tas. No na, tab tom yuav yaws na. Tab tom yaws paj dum. Ub, ntau tiag, me nplog me nplog me nplog. Me nplog me nplog txav. Ua me dai li. Ub, yog los kuv yawm ob teg tau kiag, kuv yawm plaub teg peb teg mas tau ne. Dab laug tso na, dab laug, muab tso na. Paj dum ntses kaus no. Tawm plaws pov tshee hauv xwb. Ntau kaus thiaj li. Tawm plaws los. Ntau ntau. Dab laug, li cas los koob twb yawm ces thov tug no yom. Yog kawm. Tsag los lawm los. Cov no ntses kaus, paj dum, paj dum ntses kaus. Dej mas tsw kawg, yug paj dum no. Ua muaj ib tug loj tshaj plaws los. Ua tus loj tus kua no. Tau no. Khiav tas no tas. Ua, me nplog tim no tas. Ua, me nplog me nplog me nplog nplog. Kuv twb teej cai tseg qhov no qhov xub thawj no. Paj dum, paj dum, paj dum, ntses kaus, saib puas tau tus loj. Saib puas tau tus loj. Yog koj tsis yog lawm, tshuav ntau, tshuav ntau. Tus loj ntawd. Ua, dhau. Tus ko xwb ces ib tug tau. Tau, tau. Ntau mus koj a. Kis lus puas tsav? Koj muaj ib kis lus cas? 50. Dab laug tseg tus loj loj peb noj, txhob muag. Tus loj muab tshaj plaws, es muab yug cia kuv. Yug cia, tus loj loj pem peb yuav ua kam keej a. Muab twg yog tsis muaj qaib ces ntes kiag ib co. Os, dab laug. Ub, nyob tid, nyob tid, nyob tid. Tshem kiag na. Ub, pom tus loj loj yom, tus ntawd tseg rau wb caj npias. Yuav thaum no ntej. Lwm hnub loj mas mam noj. Tom no muaj los tus loj loj. Ub, muas npos nej no mas. Cov npam koj mas ntshai. Tus 9 kis lus. Tus ko txaus. Tom qab ko ces ua pa. ยังไม่พอ ต้องยาวอีก สองบาท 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 Yuav. มืออาชีพนี่หว่า มืออาชีพ Cia lauj. สองบาท สองบาท สองบาทครับ Tus no pov tseg, tus no tuag lawm. เอาไปทิ้ง Ntshai, koj tsis ntshai. สองบาทไป Koj nyiam me me, koj tsis nyiam loj loj. Tsis meej tso quav los sas. Tsis meej tso quav tso ntsis na, tsis meej.